Lasi kadokave S Chinghi YouTuber along nangkelangdun akorte ingjir do-an aphan ta nanglitum aphan kardom si nangpajirpo, lapen alamthe le chethan nangphi donang. Komat abangphu pen abangpi alam chethan damji pulote Rosmi Teron Milikpi lapen hala hi-i daini mate ingcham aphan si neli kipudamji Longki Timung. Alangli raje kemenei mate social media along keturdang a-osopi amen puloke pamuhet ta nanglitum aphan nangthan thulo, non teme nangthan thule thotpo, Rosmi Teron Milikpi. Alangli so pirthe pen damdet aphi si alangli kethitang arpum si ahem kachepon pu aron do ma? Konat aron pen lake? Konat aron pensi lason kapenchong? Munthi damlo pulote manghu ta meme lapen confuse detlo neli dak karjulong pen. Lasi penang an neliphan la Messenger along ingnut korte banghini bangthom alangli atum message nangkipi ta alanglitum aphan chorolo, laso video bonai tha pu. Sita pu netum aron abangke East West pu koson ne East ta prek-o lapen West ta prek-o apotsi labang chinedetlo. Sitame isi kethitang arpum pulote halaso ahut rengtik ahelo ahem chepon ahe pute non sangtet cho-en namdet aphi ke kacheponpo ke hala kethilo ta abangpi teme aning ingsamji ma lo? Mate aning ingsam ingsamse? Labang ke aning ingsam ning ingsamse neli ke arnam si chinilo. Sitame haladak ahem apuriar atum abang ta kekroidun hop koson ne neli hala Sar Kanghon Teron pu aphan chingkilo arjulo koson. Sitame alanglitum keduk ajoine alanglitum aphan majok ta cherapdun lok nang, atum ave. Alanglitum keduk thektik lapen apuriar atum ta non nelitum ta keplang-o kali, sitame kesung keboidet phudet pulote ilitum non nangcherap hu pu ave. Thik lason thakthak teme kaphere kathirik pensi alanglitum Timung atum cholang-ik roplo lapen Timung halaso a Longki Timung mate Januar mate habit api marat api pusi pu nangkokpo, habit api marat api abangke lason kachoklem haidetlo. Akorte ason le hainotak mate non neli ason son le henotak abangphu pute hot laso nangkachingthum ahut masi direct masi sitepi non netum lo a netum asung jir han son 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 le nangchenekpi pute laphan mata laso arni masi pavedetji. Neli kehai lasi alangliphan ke neli non ta warning pilo, chetong lok pote adha mora teme alangliphan sap veklang lapen akeng pate kokli a lifetime paborbatji. Neli ke pu Teron ahem apen ke thangta close tas apen chepho ave. Sitame nehem ingjir punot, madu ahem ingjir punot, ingjir ke kachinghon. Ako bang ahem aoso mate asopi punot, methang ingjir punot, madu ingjir punot neli kachinghon. Lason thakthak teme ili Karbi hejan si lason chepavirlang pulote mathadam tha nanglitum. Lapen ako inut arloso kipu do, neli amen ke pupelo, ladak la screen along bi-ang helo. Facebook amen ke, laso arloso abang ke East West pu chipu nelo pu. Kechokche pulote East West ta pupo, nohok ta pupo. Nangtong khus chodundet ma? Mate nangtong kapathinon putong hala Longki Timung aphan nanglitong pu ma? Nangli konat arloso lo, lam ningje te ningje pakan, jongsi ningje thekthe pute Facebook ta nangli otri lapen lemri. Lang-ik chom tha laso arloso aphan. Neke East asor de, lapen ke di, la East asor atum the di, West asor atum aphanta putot are nangnelo, pupu ta chiputot are nangnelo, non jo inut apinso henodak lo, henodak angbong ke kadokave amat aphan kepudun are nangnelo, athe mane West asor atum the di, aning oilak titilo, mane inut kaheno alogot ke sop amat ke heno plangple mati di, lapen ke lason akaheno ke East anat ta dolo, West anat ta dolo, lasi lahai ke chiputot nangnelo bang, la komat ma kaheno akam kachoklem, laphan le jongvet amen envet pen le hedi, madu atum pusitame hedi, post non, ayat non, lasi hedi, la ekdom. Alangli kipu arjulonglo bo. East West pu chipu nangnelo pu. Kechokche aphan pulote East asor pulo pupe, West asor pulo pupe te komat aphan lo puji ke? Matha tha. Kechokche hadak pu nanglitum arong jongsi chokche dokok pote, hala pu amonit si kechokche pu jongsi pupe pulote koson lo puji? Nanglitum arong me-o, nanglitum a West asor me-o, East asor pu ma chipuji ke? Kaheno dak anatthu pote East West ta chipupo, West Karbi Anglong ta pupo, East Karbi Anglong ta pupo, lake nangli kipuni a right ave dak ke, aron ave dak ke. Munthi damlo pulote nangli matat kacherapdun doma Longki Timung along pusi neli nangliphan sotak pen nangjongdunji. klardak pen alam nangliphan nangvoidunji. Lahelo neli lamthe. Lapen ako haladak alanglitum arong kabisar ta choklo, melo sitame haladak ta pan thekser thekser atum do, mate lo aron kacharli atum ta do, mate penang an hamphang asong atum ta do. Sitame halatum ta lason dead body abang kerengtik ahut le cheponpe le Timung asor atum kopima keklemji, kevarji he ta daksi van nangpo pusi halaso alamthe abang pudun nangji apotlo. Bisikoi abang sitame East West putangte lapot kaprek arong prekjam lo pusi ili ta chejok un-lut lut heno pu. Sitame halaso arni neliphan le nanghang pu asonte neli ta dak Kheroni pen kedunji aphan ke ready lo. Sitame koson jat la. Lasi halaso amonit aphan non laso janvar mate marat api aphan ke non nini thom si alangliphan kabisarji pu. Halaso ahut te koson ma oso laso Rosmi Teron Milikpi aphan kapathi asonthotsi laphan ta pamep joi nangji pusi neli S Singhi Tobar pen Diphu mate Phuloni abangphu abangphi atum hadak arat atum aphan ta choningri klardak pen kachoningri alamthe ke lahelo. Lasi ako nanglitum jongsi haihe pute bang kehai atum dui, bang kehai atum paklem nang. Karbi hijan pu amat ilitum chinghon chidip chek pulote mo aphi ta lason nangman bompo, laso avur akrem abang ilitum pavedet nangji. Neli le chokche ta nangvan penot, madu le chokche ta lake Karbi alam chipu nangnelo. Direct khalas nangpo. Lahelo neli S Singhi Tobar pen nangvanpi alamthe ke. Lahelo, langmesen pute share, subscribe. Mo next chetong thunang. Bye bye, tata.